الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله، وهو ابن أبي زيد القيرواني: وأن الله سبحانه قد خلق الجنة فأعدها دار خلود لأوليائه وأكرمهم فيها بالنظر إلى وجهه الكريم، وهي التي أهبط منها آدم نبيه وخليفته إلى أرضه بما سبق في سابق علمه، وخلق النار فأعدها دار خلود لمن كفر به وألحد في آياته وكتبه ورسله وجعلهم محجوبين عن رؤيته. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, o tabintinna en e hoore makka, o ƴetta en kadi e nder makka. Allahumma amin. Eɗen anndi en fuɗɗino nde deftere ɗo, Muqaddimatu ibn Abi Zayd al-Qayrawani fi risalatihi. O muqaddima mo o karamokoojo Ibn Abi Zayd al-Qayrawani o waɗi ka deftere makko Ar-Risala. Muqaddima on, o ndaɗɗiri deftere nden waɗugol muqaddima fii ko fiɓetee kon, ko haani fiɓugol kon, tawhiidi on, wootinɗingol Allah, ko honɗun haani hoolaade, ko honɗun woni haanaaka hooleede, ko honɗun haani fennugol fes, ko honɗun haani gomɗingol. En fuɗɗino ɗun ɗoo ka dawra waɗaaɗo on, yuɓɓaaɗo on ka duɗal no wi'ee Ukhuwa, Madrasatul Ukhuwa al Islamiyya bi Mamou, Mamou, en fuɗɗino ɗun, naɓaa haa nokku goo en gaynaano. Tawi waqtu on nangi en, karamokooɓe yewtayɓe ɓen kadi no ɗuuɗi. Awa, foduɗen wonde en gaynitay ɗun ɗon ka istidiyooji meɗen ɗoo, wonande kala wonnooɓe e jokkutude on ɗon dawra, maanaa nden lowre ganndal ɗon, ɓeyduru ganndal, no wi'ee séminaire, haray ko saɗi maɓɓe ko tooli, e kala kadi faalaaɗo heɗaade, faalaaɗo naftorde. O yewtuno en e piiji buy ko julɗo haani fiɓude ka ɓernde mum. Ko o fuɗɗorani en tawo, ko sifanagol en nde ɓernde. Ko ɓernde honde ɓuri moƴƴude? Ko ɓernde honde ɓuraa jortaneede moƴƴere kadi? O wi'i en ɓernde ɓurnde moƴƴude nden, ko ɓernde ɓurnde moftude moƴƴereeji. Tawata moƴƴere no heewi e nder ɓernde, hinde heewi tew moƴƴere. Ko nde ɗoo ɓernde ɓuri moƴƴude. Ko ɓernde honde ɓuraa jortaneede moƴƴere? O wi'i ko ɓernde nde bone araali, alaa e nder muuɗum. Bone on attaaki haa heewi, tawa moƴƴere alaa ka wona. Ko nden ɓernde ɗon, ko nden woni ɓernde ɓuraande jortaneede heɓugol moƴƴere, joom mum heɓa moƴƴere. O yewtuno en piiji buy tawata no waɗɗii julɗo on yo fiɓu ɗi, o hooloo ɗi, o gomɗina ɗi. Ɓaawo o yewtugol en ko honɗun woni sabu haa o wallifagol nde deftere ɗoo, ko fii janngingol fayɓe ɓen, ko fii yo fayɓe ɓen yo ɓe janngu. Goɗɗo no janngina fayɓe, o lanndii mo yo moƴƴinan mo deftere nde o jannginta paykoy koy, ɓay paykoy koy. Si koy jannginaama koy waawi, ɗun tabitay ka ɓerɗe maɓɓe, ɓe ekkitaama, ɓe eltaama e hoore ɗun ɗon, ɓe njanɗay, tawa hannde kadi gollitirgol ɗun ɗon mettaa fii. O yewtuno en ɗun ɗon fow. O yewti en wonde ko wi'etee liimaanu kon, iimaanu, ɗun ko fiɓetee ɗun ka ɓernde. wowliree ɗenngal ngal, golliree tere ɗen kadi. Ɗum wonde Allah subhanahu wa ta'ala ko kanko woni gooto, o alaa ɗimmo, o alaa nanndo, o alaa yerodiiɗo, o alaa ɓiɗɗo, o alaa mawɓe, neene e baaba, o alaa sonnaajo kadi fes, o alaa mo o kafidi, associé, few. Aranun makko alaa ka fuɗɗi, sakkitorun makko alaa ka hatti. Sifaaji makko ɗin, ko goɗɗo neeɓi sifaade, o hewtataa kattudi majji. Kanko on jaati makko on, ko goɗɗo miiji o, o anndataa jaati makko on ko honno wa'i. Ko honno woni tigi tigi makko, anndataako. E sifaaji makko ɗin, o yewtino en wonde Allah subhanahu wa ta'ala ko o ganndo, ko o humpitiiɗo, ko kanko woni eɓɓoowo piiji ɗin, yiltindira ɗi, waɗa ko o faalaa woo. Ko o nanoowo, ko o yi'oowo, ko kanko ɓuri toowude woni dow, ko o mawɗo. Himo ka dow arsi makko dow, arsi makko kin ko tedduki kadi. Jaati makko on himo ton, ganndal makko ngal no e nokkeeli ɗin fow. O tagi neɗɗo on, himo anndi ko woni e neɗɗo on kon nder makko, ɓaawo makko fow. Ko wonki makko ki miijotoo kon, wi'ay mi waɗu kay, mi accu ɗon, Allah hino anndi. Allah no ɓatti on tigi ɓuri hay tere makko ɗen. O anndini en wonde ganndal Allah ngal alaa ka ngal alaa, ko hay kaakol si tettike, ngol wiiri, ɓorde ka ngol tetti ɗon, himo anndi ko honto ngal tetti, ko ngol wiirata kon e dumunne ko ngol wiiri kon, ko ngol futtata ɗon kadi, himo anndi ko ngol futtoyta ɗon. Gabbe iraaɗe ka nder leydi ɗen, ombitaa, ñoƴƴaa, ndiɓɓaa e muuɗum, himo anndi abbere nden ko honno nde woniri ton, nde hippi ka, nde ajjiti, ko honno nde woniri. Fof no winndaa. O fotondiri ka arsi makko, o sifanno en ɗum, himo mari inɗe moƴƴe, inɗe tedduɗe, e sifaaji tedduɗi, timmuɗi, mawɗi. Wonde ko kanko o hoddiri piiji ɗin fop, alaa ko watta sinaa e ganndal makko, e koddoriyee makko, e muuyaande makko. O sifanno en ɗum ɗon fow. O sifanno en wonde hay golleeji jiyaaɓe ɓen, ko ɓe watta kon fow, ko ɓe memminotoo, ko ɓe deƴƴitata, ko ɓe waɗata, e ko ɓe accata kon fop, e laje maɓɓe ɗen, ko kanko Allah tagi ɗum, ko kanko himo anndi ɗum. Ko kanko immini kadi nulaaɓe ɓen, jeyaaɓe e yimɓe ɓen kadi, immini ɓe e yimɓe ɓen, fii yo hujja tabutu e hoore yimɓe ɓen, tawa hay gooto felataa Allah hannde kadi. O ɓen nulaaɓe ɓe ɗuuɗi e annabaaɓe ɓen, ko o timminiri ɓe, ko Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ko oo ɗoo woni hombo, woni hombirɗo nulaaɓe ɓen, woni timminɗo nulaaɓe ɓen, ko o weltinoowo, ko o rentinoowo, ko o noddoowo faade e Allahu subhanahu wa ta'ala, ko o lampu jalbuɗo, yonnotooɗo. Allah cippini e makko deftere muuɗum ñeeñunde, ñeñaande, nden ɗon nde laɓɓini, nde ɓangini diina feewuka kan, nde fewni yimɓe ɓen, nde holli ɓe, nde oriyanti ɓe e laawol focciingol ngol. O anndini en kadi no jeyaa e ko fiɓetee, ko julɗo on fiɓata hooloo haa ŋeera ŋer wonde darngal ngal, ngal aroyee. Sikke alaa. Wonde Allah subhanahu wa ta'ala o immintinnay kala ko maayi, kala ko taganoo wuuri, wara, Allah immintinnay ɗum. O anndinno en kadi no woodi ko fiɓetee, ko waɗɗii wonde Allah subhanahu wa ta'ala yoɓay yimɓe ɓen. Yimɓe moƴƴuɓe ɓen, moƴƴereeji ko o waɗi, ko ɓe waɗi kon, o sowana ɓe. O waɗa buy. Mo ƴetta sowugol ngol ɗiɗi, o naɓa haa 700, bal himo ɓurna 700, o sowa haa ka o faalaa woo. Kanko ko o watta kon, goɗɗo lanndataako mo ko fii honɗum. Wonde ɓee moƴƴuɓe kadi, bakkaatuuji ko ɓe waɗi kon, si ɓe tuubii, Allah yaafoo, o yawta. Tosooki ɗin o yawtiray ɗi, o yaafoo ɗi, sabu golleeji moƴƴi ko ɓe woni e waɗde kon. Bakkaatuuji njani ɗin, ko bee on tigi tuuba. Si ɓe tuubii e bakkaatuuji njani ɗin kadi, o yawtana ɓe sabu ɗin bakkaatuuji, e sabu on tuububuyee ko ɓe waɗi kon. Ɓay Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i, Allah yaafataako nde o shirkantee, kono mo yaafoo non ko hewtaa shirku kon fow. O anndini en wonde Ahlu Sunna wal Jamaa kamɓe, ko ɓe fiɓi kon, ko ɓe hooli kon, ko ɓe gomɗini kon, laawol maɓɓe ngol, ko wonde mo waɗi bakkaatu njano, o maayi, o tuubaali, wi'ataake pellet o naata yiite, o ko neɗɗo yiite nii. Fiyaake makko on accidete e Allah subhanahu wa ta'ala. Si Allah no muuyi, yaafoo mo. Hay gooto alaa ko waawi. Si Allah no muuyi, letta mo. Haray kadi ko nunɗal, naa e hoore tooñe. Ɓay Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i, "Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarahu." Mo waɗi moƴƴere, hay si ko ɓeru gabbel jarra, hay si ko guɓel fanɗungel, o yi'ay nde nafoore nde moƴƴere ɗon, nden nafa e mo ñande darngal. O anndini en wonde Allah subhanahu wa ta'ala e jiyaaɓe makko goo waɗuɓe bakkaatuuji njani mawɗi, o naadoyay ɓe yiite. Kono ɓe yaltoyay. Woɓɓe yaltira sabu tefoore Nelaaɗo nde. Woɓɓe yaltira sabu tefoore yimɓe moƴƴuɓe. Woɓɓe yaltira sabu yurmeende Allah tun, Allah nokkoyay mo joowere jamaa wi bus ka yiite, sabu yurmeende makko, o naada ɓe ka aljanna. Ɗum ɗoo, en yewtuno ɗon ton, ɓuri raɓɓude kon, o haalanno en ɗum, kanko walli fii ɗon, ko ɗum ɗoo woni finde Ahlu Sunna wal Jamaa, finde Salafu Salih, Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam e sahaabaaɓe mum ɓen, e taabi'iina en, e taabi'i taabi'iina en, e a'immatul muslimin, haa hewti fewndo ɗoo, haa ñande darngal ngal darii, hara no woodi jokkuɓe ɗum ɗoo. Hannde, darsu men ngon ko fuɗɗorta ɗoo, ko wonde no jeyaa e findeeji fiɓeteeɗi goongaaji ɗin, wa anna Allaha, wonde Allah subhanahu wa ta'ala, sena yoodanii mo o toowi, kadi khalaqal jannata, o tagi aljanna on. Fa a'addaha, o hebli aljanna on, o prépari mo, daara khuludin, galle luttugol, luttoygol ton, hara mo naati ton yaltataa few. Kono ko homɓe naata ton? O wi'i, li awliyaa'ihi, ko weldiɓɓe makko ɓen kanko Allah, waliyaaɓe makko ɓen. Waliyu ko welduɗo e Allah, heftondirɗo e Allah. Ɓee ɗoo, ko ɓee ɗoo Allah heblani aljanna on, yo Allah wattu en e ɓen. Wa akramahum, o teddiniri ɓe kadi fiihaa ka aljanna ton, bin nadari, sabu ndaaroygol, ilaa wajhi, e yeeso makko kanko Allah, alkarimi, teddungo ngon. On no jeyaa e teddungal ko o waɗani ɓe, kamɓe naatooɓe aljanna ɓen, e ɓaawo neemaaji ɗuuɗuɗi ɗi ɓe neemini ton, ko ñaametee e ko yaretee e ko ɓornetee e ka waaletee e ko duncitortee, ko foti, ko ndaaretee. No jeyaa e ko o neeminiroyta ɓe, o teddinira ɓe, ɓe yi'ugol mo, o feeñana ɓe, ɓe yi'a mo. No ari hadiis selluɗo ken, wonde Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam o maaki, "Innakum satarawna rabbakum." On yi'oyay jeyɗo. Hara on yeddondira, o wi'i, wano yiiroton ngee naange e nduu lewru ni. Hiɗon yeddondira wonde ngee naange e nduu lewru hiɗon reeni? Ɓe wi'i, "Oo." O wi'i, "Ko nii yiiroyton jeyɗo on, on ka aljanna." No woodi e feddeeji julɓe ɓe jaɓaano, wi'i ɓe Allah yi'ataake. Ɓe ƴetti kamɓe ka Allah wi'i ɗon, "Laa tudrikuhul absaaru wa huwa yudrikul absaara." Wonde gite anndataa fii makko tigi tigi, kono annda idraak e ru'ya no serti. Yi'ugol e anndugol nder ton naa gootum. Kono jooni o ordinateur ɗo miɗo reeni mo, o téléphone lan reeni mo, kono ko woni nder makko ton, no o woni e gollirde piiji ɗin non, ko no o moƴƴiniraa non mi annda. Idan, laa tadaadda bayna alqawlayni. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam no anndunoo o aaya, "Laa tudrikul absaaru wa huwa yudrikul absaara." Si o wi'i o yi'ay jeyɗo on. E ɗin hadisaaji no selli ken, yimɓe ahlu sunna wal jamaa kamɓe hiɓe jaɓi ɗum. Wano mu'tazila en kamɓe hiɓe yeddi ɗum fes, kono ɓe yi'oyay Allah. Ari hadis, wonde Allah subhanahu wa ta'ala wi'ay yimɓe aljanna ɓen ene, ɗon faalaa yo mi ɓeydan on neemaaji? Ɓe ne, "Allah, a naadi men ka aljanna, a danndi men yiite, a moƴƴike men e amen ɗi moƴƴireeji ɗo fow hino ko ñaametee, ko yaretee, e neemaaji ɗi, ɗi goɗɗo anndaa ka itti. Ko honɗum hannde kadi woni tooni ɗum ɗo? Ko men yelinoo kon fow men heɓi. Menen men anndaa goɗɗum no woodi ɓuri ɗum ɗo hannde kadi." Ɓen a, mi faalaa kala yiide. Ɓe, "Ee, ɗon non, ɗon non haray, ɗon non, ɗon haray jaka no manki." On tumaati Allah feeñana ɓe. O aljanna ɗoo, e ngee yiite ko ko tagaa. No woodi wi'uɓe ɗun naa ko tagaa, ɓay ko tagaa kon fow lannay, ɗun non lannoytaa. Si tawii aljanna on lannay, yiite ngen lannay, ko honto yimɓe wonoyta haray hannde kadi? Ahlu sunna wal jamaa, ɗii ɗoo ko Nelaaɗo maaki kon fow kamɓe ɓe jaɓay. Ko honno wa'oyta ɗun en anndaa. Aljanna hari alaa si Allah tagi. Yiite hari alaa si Allah tagi. Luttay non, luttoyay. O aljanna ɗoo mo, inchallah, mo Allah fodi jiyaaɓe makko moƴƴuɓe, weldiɓɓe makko ɓen, ɓe naatoyay e mun, ɓe teddiniree ton neemaaji ɗin fow, hay yi'oygol Allah. O aljanna ɗoo, وهي التي أهبط منها آدم نبيه وخليفته إلى أرضه. Ko on tigi aljanna Allah cippinnoo e muuɗum annabi Aadama, annabaajo makko on, lontiiɗo mo ka leydi on. Ko ɗoo Aadama wonnoo. Ɗoo kadi ko masala yeddondiraaɗo. No woodi wi'uɓe aljanna mo annabi Aadama yaltinaa e mun kañum e Hawwaa'u, wonaa o aljanna naatoyteeɗo on tuma yimɓe ɓen maayi. Ɓeydi sabuna, on ɗon aljanna mo naati, ko o wi'i ko خالدين فيها, ko luttayɗo ton, mo naati ton yaltataa few. Ɓe non annabi Adama kañum yalti aljanna mo naatno. Idan ko aljanna wonɗo ka asama dow ɗoo, ko jardinji labaaɗi moƴƴuɗi Allah wannoo ɗon, wonaa oya aljanna ton. Kono ko selli kon, ko o wi'i ɗoo ko, ko on aljanna ɗon tigi naatoyten, inchallah. O wi'i, بما سبق في سابق علمه. Ko yaltiniri mo ton, sabu ko atti, ko o anndunoo kon law, himo anndunoo wonde Aadama luttataa ton. O wi'ino Aadama e Hawwa yo ɓe naatu nder ton, ɓe ñaama, ɓe yara, ɓe waɗa ko ɓe faalaa woo. Kono, ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. Taw on ɓatto ngal leggal ɗoo de, sakko wonon tooñooɓe. Himo anndi ɓe ɓattoto koy. Himo anndunoo. Ɗun ɗoo ko on aljanna ɗon, fiɓugol wonde on ɗon aljanna no woodi. Yimɓe goo naatoyay e makko. Ɗun ɗoo ko e finde waɗɗiinde, si on tigi wonay julɗo bee o fiɓa ɗun ɗoo. Ko ɗun ɗoo no jeyaa e ko Ahlu Sunna wal Jamaa ɓe fiɓi kon ɗun ɗoo. Wonde kadi, وخلق النار, Allah tagi yiite ngen. فأعدها, o heblani yiite ngen, o préparani nge, o waɗi nge دار خلود, galle luttugol, لمن كفر به, wonande yedduɗo mo kanko Allah, heeforɗinɗo fes, wi'i Allah alaa, maa wi'i Allah naa gooto, ko ɓe buy, maa Allah no mari wallitotooɓe, maa no mari ɓiɓɓe, maa no mari neene e baaba, no mari sonnaajo. Ɓen fiɓuɓe ɗun haa maayidi e nden finde, ɓee ɗoo ko ɓee ɗoo Allah heblani ngee yiite. Ɓe luttoya ton kadi. وألحد, o lundi, o ooñi, في آياته, e aayeeje Allah ɗen, وكتبه, e defte Allah ɗen, ورسله, e nulaaɓe Allah ɓen. O yeddi. ألحد, maana جحد، وأنكر، ومال عن الحق في آيات الله وفي كتب الله وفي رسل الله. Oo ɗoo siforɗo ɗii ɗoo, o fenni Allah taho. O yiltike aayeeje Allah ɗen, o ɓoylii ɗe, o salike ɗe, o huccinii ɗe. Defte Allah ɗen, o yeddi, o fenni, imma o ƴetta goɗɗum, o saloo goɗɗum, maa o saloo few. Nulaaɓe Allah ɓen, imma o yedda ɓe fow, o inna ɓe fow, Allah nulaa e gooto. Maa o jaɓana woɓɓe, o salanoo woɓɓe. O inna mo jaɓi ɗoo Iisaa, kono o jaɓaali Muhammad. Maa mo jaɓi Muhammad, kono o jaɓaali Iisaa. Maa mo jaɓi ɓen non, kono o jaɓaali Ibraahiima. Oo ɗoo, o woni keefeero, o fenni few. Ɓee ɗoo, ko ɓee ɗoo Allah heblani ngee yiite. وجعلهم, o waɗi ɓe kamɓe ka yiite ton, ka nder yiite, محجوبين, ko ɓe wirnaaɓe, عن رؤيته, gaa yi'ugol mo kanko Allah. Yimɓe yiite ɓen, ɓe yi'ataa mo few. No jeyaa e ko o lettiri ɓe, o katugol ɓe, o salanoo ɓe yi'ugol mo. On neema ɗon ɓe heɓataa mo few. Allah dandu en ɗum. Ɗum ɗoo ko e findeeji ɗi jeyaa. No jeyaa e ko haani fiɓugol e ko tawata no ko ka diina jeyaa. وأن الله تبارك وتعالى يجيء يوم القيامة. wonde Allaahu bajjo seniiɗo, toowuɗo, mawɗo, tedduɗo, barkinɗo on, o aroyay ɲande darngal, o ara. Argol foddungol e makko. Wonaa enen no ardeten non o ardata dey. Wonaa no chef de l'État ji men ɗin arta o ardata dey. Wonaa no premier ministre arta o ardata dey. Wonaa no chef état-major ardata o ardata dey. Wonaa no mawɗo gorol ardata o ardoyta dey. Ɗun ɗon en anndaa. Kono non o aroyay. Tawa wal malaku saffan saffa. Tawa malaa'ikaaɓe ɓen no waɗi saffuuji saffuuji. Gasa ko ɗoo ɓe ɲembintinni o défilé, ko militaire défilta kon e jour indépendance. Si woni leydi ka ɓe hetti hoore maɓɓe ɗon hewti hitaande be hitaande, tawa militaire ɓen waɗi ranji ranji no défila, rewa yeeso lanɗo on. No gasa ko ɗun nandina. Almi malaa'ikaaɓe ngara no waɗi saffuuji saffuuji, Allah subhanahu wa ta'ala ara. Argol foddungol e makko. Wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Allah aroyay, tawa malaa'ikaaɓe no waɗi saffuuji saffuuji. Ko honɗun addata mo? O wi'i, li ardi al umami. Ko sabu weeɓutugol moftaali ɗin, mofte bee ara, weeɓito yeeso Allah. Wa hisaabiha, e hasbugol ɗii moftaali. Hasba ɓe, ndaarana ɓe golleeji ko ɓe wannoo kon, ko honɗun e mum moƴƴi, ko honɗun e mum boni, ko jelu hawri. Ɗun woni hisaab, ko comptabilisugol. Ndaara moƴƴi makko, mo wannoo ɗun ɗoo e ɗun ɗoo e ɗun ɗoo e ɗun ɗoo, ɗun ɗoo fof ko jelu hawri. Ko hasaaba kaari. Mo wannoo ko boni, ɗun ɗoo e ɗun ɗoo e ɗun ɗoo e ɗun ɗoo, ɗun ɗoo kadi ko jelu hawri, ko hasaaba kaari. Hii, jooni ɗii ɗoo ɗiɗi ko honɗun ɓuri peeseeɗo? Ɓe waɗa ɗun ɗaa ka sikkeeli senngo ɲaamo, ɓe waɗa ka ɗun ɗaa ka sikkeeli senngo nano. Ɓe ndaara ɗon ko honɗun ɓuri poids. Si moƴƴi ɗin, fa amma man thaqulat mawazinuhu fa ulaika hum muflihun. Mo moƴƴi mun ɗin jiccini, tawi ko on poids ɗon ɓuri teddude, ko ɓen woni malaaɓe. Wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum. Mo moƴƴi mun ɗin foygitii, bonɗi ɗin ɗuuɗi, peesi, ko ɓee ɗoo woni perduɓe ɓen, ɓe woni hayruɓe ɓen. On tumaati, wa uqubatiha, e lettugol ɗin moftaali ɗi tawata moƴƴi mun ɗin no fanɗi, bonɗi ɗin peesi. Wa thawabiha, e mbarjutugol ɗi yoɓa ɗi, ɓe tawata moƴƴi mun ɗin ɓuri jiccini, ɓen non kadi ɓe yoɓee. Bi maanaa ko ndaarugol ko fin de mois. Haray ka comptabilité ɓe ndaaray. Mo bee ko oɗo ko leereji jelu o mari. Mo jogii heure ji supplémentaire, ka hay leereji ɗi o haanno arɗi no woodi goɗɗi goo ɗi o araano. Waɗee ɗon ɓuytu ɓeydu haa ko o haani hendaade kon, waɗee ka bulletin wonde ko ɗun ɗoo o haani hendaade. O hendoo bulletin on, o yaha o hendoyo njoddi makko ndin. Koni no nandi ha? Ko ɗun Allah arata. O wi'i, "Wa tuda'ul mawazinu," peesirɗen ɗon lelnee, "wa nada'ul mawazina al qista li yawmil qiyama." Peesirɗe ɗen, sikeeli on, ka golle ɗen peesetee ɗon, ɗun ɗon walline addee joɗɗine. Sikeeli on joɗɗine. Ko honno o joɗɗinantee? Li wazni a'malil ibadi, ko fii peesugol, ndaarugol teddeendi golleeji jiyaaɓe ɓen. Golleeji maɓɓe bonɗin e moƴƴi ɗin, ko honɗi ɓuri teddude? No ari e maakuuji Nelaaɗo selluɗi, wonde neɗɗo on tigi o peesete. No ari wonde ko golleeji makko ɗin peesete. Ko honɗun e mun, yani ɗin ɗon fow ɗi peesete. Nokku goo aray, tawa ko golle ɗen peesete, nokku goo aray, tawa ko kanko tigi woni peeseteeɗo. Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i ɗoo, "Faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun." Mo peesirɗe mun moƴƴe ɗen jiccini, teddi, ɗuuɗi, ɓuri bonɗi ɗin, o wi'i ko ɓe woni malaaɓe ɓen. Allah waɗu en e maɓɓe. Ɗoo, aaya on no jokki mo peesirɗe mum moƴƴe ɗen kadi foygitii, bonɗe ɗen teddi, jiccini, ko ɓen woni perduɓe, perdinɓe hoore muɗum. Ko hoore maɓɓe perdi, خسروا أنفسهم. Ɓe perdi hoore maɓɓe. Ko waɗi jooni wonkiiji maɓɓe ɗin ko ka yiite fokkiti. ويؤتون, on tumaati ɓe jonnitee non, صحائفهم, ɗereeli maɓɓe, بأعمالهم, ka golleeji maɓɓe ɗin winndaa ɗon. Mo bee jonne non dossier mum on. Dossier kon tigi gollunoo kon fop no winnde, no winndaa. O jonne, wi'e non, اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Janngu non, ko on tigi jannganta hoore muɗum. Article ɗum ɗo, awa, min kaarijo, e ɓiɗɗo kaari, e ñalaande kaari, ko min wanno huunde kaari goy. Awa, ko ɗum ɗo kadi, ko min ƴettuno jawdi kaarijo on. Ko min piino oo ɗo, ko min warno oo ɗo, ko min sokuno oo ɗo, ko min wujjuno oo ɗo, ko min dawruno oo ɗo, ko min mbowluno oo ɗo, ko min mbilino oo ɗo, ko min wanno mikku makko oo ɗo, ko min jattuno jawdi oo ɗo, ko min moltanino sonnaajo oo ɗo, ko min wanno ɗum ɗo, ko min wanno ɗum ɗo. On tigi wowlano hoore mum. اقرأ كتابك, janngu ɗereeli maa ɗin, deftere golle maa ɗen, dossier maa on janngu. Wi'ugol nde ñande, "Menen men jannginanoo ka. Menen mawɓe amen, hay ɓe toɓɓanaano men." Ɗum alaa. Alla waɗay a janngay. Ko winndii kon a janngay. A wi'ugol adde bassarɗe ɗen, adde lineeti, gitanɗe fof niɓɓitii. Menen men nawyi ɗum fof alaa, a janngay. On tigi o janngay tun, o annda ɗon ina ep. A ɗum ɗo, ɗo on tigi halkike. Ka jonnutugol dossier, فمن أوتي كتابه, mo jonnaama deftere golle mum, jonniraama بيمينه, ka junngo mum ñaamo, فسوف يحاسب, no gasa oo ɗo hasiboyte. No gasaaji ɗin ka Alqur'aana, selen ka moƴƴereeji ko ɗi pellet. Ko pellet, يحاسب, hasibete, حسابا, hasiboore, يسيرا, newiinde. Neene men Aisha lanndino ko honɗum woni hasiboore newiinde. Laaɗo maaki ko on Alla weeɓitana jiyaaɗo on golleeji mum bonɗi ɗin. Ɗa anndi ko an waɗi ɗum? Hii, ko min waɗi ɗum. Ɗum ɗo kadi anndi ko an waɗi. Hii, yilti kadi. Ɗum ɗo kadi ko an waɗi ka. Hii. O yaha o taƴo, o inna, "Ep, ɗo awa ko halkaare nden." Alla innami, surre no fewndo ko wuuruɗaa. No, mi wittaano ma hakkunde yimɓe ɓe. Hannde mi yaafike ma. Yani ko feƴƴine buy haa aroye gokku en, ɗum ɗo kadi ɗo ko an waɗi ɗum ɗo. Ko ɗum woni hasiboore newiinde. Sabuna ɓe wi, "من نوقش الحساب عذب." Kala nanngitiraaɗo golle mum ko waɗi kon fop, on non haray feere makko boni, haray ko lette. "ومن أوتي كتابه", mo jontiraama deftere mum golle nden, "وراء ظهره", ka ɓaawo makko ga, ɓaawo keeci makko, "فأولئك", ɓee ɗoo, "يصلون", ɓe juɗoyte, "سعيرا", ka yiite sa'ir. Sala ko aɗugol, ko juɗugol, ko sunnugol. Ɓe sunnirte yiite wi'eteenge sa'ir. Ko ɗoo, na wi'ugol jooni min ko mi kala bante, si ɓe addiri ɗa, mi jaɓiray ɗa. Ay, si ɓe addiri ka sen ko ɓaawo ga, mi na mi jaɓataa. Mi yilto non, mi jaɓira ka junngo ñaamo. Na, an anndi, aray, tere maa ɗen a komandaaki ɗe few. Haray ko Alla, ko Alla komandi tere maa ɗen. Yo Alla jontiro en ɗereeli golle men ɗen ka junngo men ñaamo. O hasba en hasboore newiinde. O naada en aljanna. No jeyaa e ko waɗɗi ko neɗɗo fiɓata, tawa ko yowondiri e diina kan, وأن الصراط, wonde yiite, wonde siraata, afwan, wonde kaafa siraate, حق, ko goonga. يجوزه, no yawtoya kan kaafa lumba ka, العباد, jiyaaɓe ɓen, بقدر أعمالهم, embere golleeji maɓɓe ɗin. Siraat, siraat ko laawol. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. Ko laawol. Ko ɗon rewete, ko bolol, ko ƴanngal, ko ñenketen. Nelaaɗo no sifii e ngol laawol ɗon, O wi'i ko kaafa, "Ahaddu min as-sayf, wa araqqu min ash-sha'rati." E on pon ɗon no weli, naa non mbelenduru ka ɗenngal. Ko welgol no lanseeti welirta ni, ɓuri kaafa, mbelndi kaafa. No sewi, ɓuri leeɓol. Ko ɗon non wona e reweede, ko ñenkete. O wi'i jiyaaɓe ɓen ko ɗon lumbirta. Lumbugol ɗon ngol, uuyugol ngol ko embere no golle ɗe moƴƴiri o, ko non on tigi yaawiri. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam o sifike ɗum. O wi'i ɗo, kanko wallifii ɗon, o wi'i, "Fanaajuuna ko daɗuɓe." Tawa ɓen daɗuɓe mutafaawituuna, hiɓe ɓurondiri, fi sur'ati najaati alayhi, e yaawugol daɗugol e hoore ka kaafa ɗo, min naari jahannama, immorde e yiite jahannama. Ka kaafa wallina ka hoore yiite jahannama ɗo. Yimɓe ɓen ko ɗon woni e rewde. Alaa o tattoro nokku sinaa ɗum. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya." O wi, "Wa in minkum," alaa wo e mooɗon, onon yimɓe ɓe, onon tagoore nden, "illa wariduha," sinaa jolay e ka kaafa ɗo. Ko ɗon rewete. Alaa nokku goo ka rewe sinaa ɗon. O wi, "Kana rabbika hatman maqdiya." Ɗum ɗon Allah farlii ɗum e hoore makko, o wi ko bee ɗum waɗa. O wi, kanko Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, o wi no woodi, "Wa minhum man yamurru kal barqi." No woodi rewooɓe ɗon, har no yaawiri ko ndiyam maƴata. Falaw! Wurin ɓen, ɓe ene, min nani nde kaafa siraate, kaafa siraate kon. En feƴƴino ɗum to. Amin mi anndaali. O anndi, iwgol ɗo jooni, ene yaha e leydi goo. Woɓɓe ko avion je yarata. Ɗen avion je kadi no ɓurdi yaawde e Concorde no yaawi ɓuri avion je civil ɗen fof. Kinngal ngal, fayre ngal ɗon lannino jooni, kono eɓe moƴƴinde goɗɗe goo, jarru maggal. Si feƴƴii ɗum, ɗe Boeing je, kañum e Airbus A380, ɗen kadi no yaawi. No woodi goɗɗe ko tosokoy goo, koy ɗon no neeɓi, koy gerda e henndu no moƴƴi. Hélicoptère o koy ɓuri fanɗude, ɓuri jaasude, ya uuyude. Si feƴƴi ɗum ɗon, ara non otooje ɗen, hein? Ara motooji ɗin, ara welooji ɗin, ara seppooɓe ɓen, maa e hoore daabeeji, ko pucci, ko gelooɗi, ko babbi, ko mbam pucci. No ɓurdi, ɓeeɗa no woodi yaarooɓe rewa ɗon, wano MiG-je ɗen, F-35, ɗe tawata e leere gooto ɗe yahay, ɗe wiiray, ɗe taƴay 12 000 kilomètres. Leere gooto, 12 000 kilomètres. Ani asra min as-sawt. Hiɗe yaawi ɓuri hito. Ɗo ya nanu, ɗo yo a nanu hito maggal tawa ngal yahi no ngal feƴƴi. Ay ɓen non ko non ɓe, ɓen non ɓe lumbiroyta. Si hay neɗɗo waawi moƴƴinde ɗum, ko Allah subhanahu wa ta'ala ronkata waawde lumbinirde jeyaaɓe mum ɓen wona ɗum. No woodi ɓe tawata ɓe lumboyay tawa ko wano puccu dogir, wano henndu kan, afwan, henndu, no henndu wifirta ni, tawa ko non ɓe, ɓen ɗon woni deuxième groupe on, kono no henndu yaawiri ni, ko non ɓe lumbiroyta. Troisième groupe on, ko dogata kon fewndo Nelaaɗo, ko ɓurno yaawde kon ko puccu. Ɓe wi ka ajaawiidil khayl, wano pucci ɓurɗi moƴƴude ɗin, ɓurɗi wowde dogude ɗin, no ɗin lumbiroyta non, dogirta non, ko non ɓen ɗo lumbirta. Quatrième groupe on, ko ɓe lumbiroyta, wano ka ashaddir rijaali adwan, wano worɓe ɓurɓe wowde sagata, ɓurɓe ƴaanude. Ɓe Kenien ɓe, ɓe waawi dogude moƴƴi. Sifa no ɓen dogirta non, ɗi course ji watteeɗi, course ji international. No ɓen foolooɓe ɗon dogirta non, ko non ɓen ɗon kadi ɓe lumbiroyta. Yaa non, awa, no woodi ɓe tawata ko yo ɓe ruugu, ko yaha jooɗo, ɓe yaha seeɗa, ɓe waɗa geƴe, geƴe, ɓe darto tawa. Si deƴƴiti kadi ɓe fofo seeɗa, ɓe fofo. Hein? Nelaaɗo maaki, "Wa minhum man yahbu." No e maɓɓe fofotooɓe no boobo foforta ni. O wi'i non kanko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o wi'i, "Alayha kalalib." Liwɗi no ka sera, ala hafati, ala janibiha kalalib. Ka sera ɗi ñenketenji, sera o pont, sera makko no ton liwɗi yamiraaɗi, ma'muratun yamiraaɗi. Fa makhdushun najin wa maklubun fin nar. Woɓɓe goo siife, ɗi ara, ndu inna na ya liɓ mo dey, ko ya barmin mo, nanga siifa. Woy, woy, peɗike lan. Peɗe, peɗo on ti siifa mo, ƴiƴan yalta. Siifira ɗa kadi. O wakkili o ɗon kono o wakkili mo reeni ley. Yaw ley to moƴƴa. So on tike ton, yiite jahannama ngen no ila, no ruta, no bugodira ɗenɗe. Ndu siifa mo ɗon kono, ɓay ndu innaaka ndu bugo mo nder ton, o lumboya, kono mo ƴaara ƴiiƴan. Kono gasi, alhamdulillahi, ɓay lumboyi. Sinda ɗum ɗon. O wi'i, "Wa makdusun finnaar." E bugaaɗo ka nder yiite, goɗɗi goo reppay, o addi aray haa ɗon tun, ndu wi'a, ndu nanga mo, ndu bugoo, on tigi futtoya ka nder yiite. Ko nii wonaa e lumbiroyeede. Alla lumbino en ka, wonen ka groupe arano, awa kan ka groupe ɗimmo. Kono aldande wonde ka sakkitoyɓe bugeteeɓe ka nder yiite. Ɗum ɗoo kadi, Ahlu Sunna wal Jamaa no fiɓi ɗum. Julɗo, so fiɓaali ɗum ɗoo, haray julɗankaagal makko ngal timmaali. O wi'i, "Wa qawmun," e yimɓe goo, "awbaqathum," halkiiɓe, bugike ɓe, "fiihaa," ka yiite ton, "a'maaluhum," golleeji maɓɓe ɗin. Ko honɗum bugii ɓe nder ton? Ko honɗum halki ɓe nder ton? "Awbaqahum," ay ahlakahum. Ko golleeji maɓɓe ɗin, wonaa ndema ko Alla tooñi ɓe, wonaa goɗɗo goo ari duñi ɓe, ko golleeji maɓɓe ɗin duñi ɓe, bugi, untoyi ka nder yiite ton, ɓen ɗon ɓe daɗaali, ɓe lumboyaali few. Yahee ton, on tigi yeƴƴitoyna, "Ko honto kaari, ko menen fokkutu ɗum ɗo? Ko honto? He, min ɗoo mi yaali mo, mi ɗaɓɓiti mo ɗoo haa mi ronki." On anndi sukaaɓe wonɓe, sukaaɓe wonɓe untaade ɗoo e laaɗe fii yahugol Europe to, ɗen anndi no woodi woɓɓe goo ɓe lumboyay. Kono woɓɓe goo ronka lumboyde fes. Wi'e, "Han, kaari dey, o winndino yahayɓe on ka bato hun, kono bato hun kun yoolike." Woɓɓe goo ƴawnoyaama, e batooje heɓɓitotooɗe wonɓe e yoolaade ɓen hendike woɓɓe, kono kaari tawaaka e maɓɓe. Ton kadi, ko non Alla waɗa en e daɗuɓe ɓen. No jeyaa e ko julɗo on haani fiɓude, ko jeyaa e ko fiɓetee kon ka diina, wal iimaanu bi hawdi rasuulillahi sallallahu alayhi wa sallama, gomɗingol weendu Nelaaɗo ndun, weendu Kawsara. Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Inna a'taynaka al-kawthar, fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar." Gomɗingol Allah no teddini Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, teddini mo ɗun ɗoo weendu. Ko ɓuri sellude kon, annabaaɓe luttuɓe ɓen kadi no mari beeli, no mari kawsaraaji. Kono kawsara Nelaaɗo on no ɓuri ɗin ɗon ɗuuɗude. Ɓay ko kanko ɓuri yimɓe, jama yarooɓe, ɓuri welde, ɓuri yaajude, ɓuri laawi ka rewetee, hewtee, yaree. Ndun ɗon no ɗon. Ndun ɗon, ndiyan wonɗan ɗon ɗan, maa njaram wonɗan ɗon ɗan, no serti e njaram ko lutti kon, sabu na mo yarii ɗon, haray o ɗonɗataake hannde kadi. Ko wi'etee ɗonka, haray lannirii mo. Hannde kadi ko o yarirta ko muuyo. Ko yiigol tun, e, ɗiɗon. Ya ƴeɗɗo, ɗiɗon kun ko ka hun ɗon. Adani kun fimto hun ɗon. Nande ma ko ɗonka, kono ɗa muuya. Ɗun ɗon, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no sifanii en ndu e maakuuji makko heewuɗi. Maake ɗo ko, "Ana faratukum fil hawdi." Ko min attoto on, ko min wonoyta yeeso habboyoo on ka weendu. O wi'i yimɓe goo no ara yargol ka weendu. Malaa'ika ɓen no waɗi barrage, ɓe sakkoo ɓe, ɓe piya ɓe, ɓe raɗoo ɓe. Min na accee ɓe ko yimɓe an nii. On reenaa maandeeji mofte an ɗen no e maɓɓe. On reenaa, on anndaa ɓe ko yimɓe an nii. Accitee ɓe, ko honɗun piyanton ɓe? Taw on raɗo ɓe, taw on baaru ɓe. Ittee barrage. Levez de barrage. Malaa'ika ɓe inna, "Hee, innaka laa tadri ma ahdathu ba'dak. Innahum qad ghayyaru wa baddalu." A anndaa ko ɓe gerno ɓaawo ma. Ɓe wayluno diina ma kan, ɓe sanzi, ɓe watti naadi bid'aaji nder ton, ɓe rewiri Alla no a rewiraano Alla. A anndaa ɓe, ta ndaaru ndee maande ɗoo. Ɓe rewirno Alla bid'a e shirku. Ɓe wanno ko a waɗaano ka diina. O inna, e ko ɗum ɓe wanno. Ɓe inna, hii, o inna, suhqan, suhqan, suhqan. Yo ɓe woɗɗo, yo ɓe woɗɗo, yo ɓe woɗɗo. Raɗe. Ɓe raɗoo ɓe. Subhanallah. Ko ɗum o wi'i, tariduhu ummatuhu, no jola e ndun ɗon weendu mofte makko ɗen. Laa yadma'u, ɗonɗataake, man shariba minhu, mo yari e ndun weendu ɗon. Wa yuzaadu anhu, no riddee, raɗee, pottinee e weendu ɗon hara hewtaali, yaraali, man baddala, on wattuɗo diina kan, wa gayyara, o wayli, wattiti maa wayli. Imma wattiti, acciti diina kan fes, ƴetti diina okka goo. Gayyara maa wayli, e nooneeji goo no Nelaaɗo rewirno Alla non, wayla ɗum watta noone goo, sincana hoore muuɗum laawi, waɗa bid'aaji. Subhanallah. Ɗum ɗoo ko ko haanaa gomɗineede, hoolee, hoɗɗee, wonde weendu Kawsara ko goonga no woodi. No jeyaa e ko gomɗintee, hoolee, o wi'i, "Wa annal iimaana qawlun bil lisaani wa ikhlaasun bil qalbi wa amalun bil jawaarih." Wonde ko wi'etee liimaanu kon, gomɗinal, ko konngol wowlirteengol ɗenngal. Min ko mi julɗo. Ashhadu an laa ilaaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi. On tigi wowlira ɗum ɗenngal ngal. Wa ikhlaasun bil qalbi, e laɓɓingol ɗum ka ɓernde mum. Laaɗo maaki, "Man qaala laa ilaaha illa Allahu khaalisan min qalbihi dakhala al janna." Mo wi'ingol konngol ɗoo, tawa no laaɓi ka ɓernde makko, ko pellet o wowlu, naa wowlinkinnagol, naa kulol fii ta ware, wonaa ñemmbugol tun yimɓe, wonaa jiño tun, wonaa fii wowlingol ɗum intérêtji, islamu politique, tawa ka yaari woo, si tawii ɓeya no ka to, ko kamɓe wondi, si ko ɗaa kadi ko kamɓe wondi. Hara no laaɓi ka ɓernde, o wi'i ko ɗum, wa amalun bil jawaari, e gollirgol tere ɗen kadi. Laaɓigol tun, e diina ka ka ɓernde, e ta ndaaru, ta ndaaru ko mi gerata ko. Min ko mi julɗo haqqan. Si tawi ko gerata ko ndaarataake ko, honno ndaarete? Ko ko a geraali ko, neɗɗo ko ko geri kon, ko ɗum ndaarete. Ta ndaaru ko min mi salmine rewɓe, kono ta ndaaru min, hey, diina ka ɓe, min ko junngo mi jonni mo, na ɓernde an nden. Ko e nder ɗum jonnataama kadi ɓernde nden. Idan ko bee tere ɗen golla. O wi'i ko ɗum ɗo wiyetee liimaanu, wiyetee liimaanu ko konngol wowliraangol ka ɗenngal, fiɓaa ka ɓernde, golliraa tere ɗen, yaltiti, yi'aa. Yaziidu, o liimaan no ɓeydoo, bi ziyaadatil a'maali, sabu ɓeydugol golleeji moƴƴi ɗin. Wa yanqusu, no ɗuytora kadi liimaan on, bi naqsihaa, e ɗuytagol golleeji moƴƴi ɗin. Si on tigi o alaa e gollude golleeji moƴƴi, liimaan on ɗuytoto. Ko, yani, no wayi ko aiguille. No wayi aiguille e otowal ka essence. Si a loowi haa ɗum on heewi, aiguille kun yaha haa hewtoya dow ga. Si consommé, no ɗuytori wo, no ɗuytori kun cipporto non haa aroya. Ɓe inna, "Hey, awa ampoule on huɓɓi." Imaanu kadi yaha haa ampoule on huɓɓa koy. Tawa fayda, hannde kadi, fayda lutta e fus. Ko ɗum tawa on tumaati kala bone. Haray no foygitanii mo, no welanii mo fii haa waɗugol boneeji ɗin tawa woni o ɗenƴataako. Fayda kulo ɗe hersa fof tawa o acci. Fannin imaanu on no élève no toowi seeɗa. Piiji goo o eɓɓay tun, wonki kin na, kaari en no ɗo, tawa ɗum ɓe yi'ani ɗum, maa ɓe nanani ɗum. On tigi ama. Wonde o suuɗo, si tawi ko kanko tun o waɗa bone on. Si yimɓe ari o ɗumantinno. Yaa e wonde o tawa o herta ɓen, e jooni ɓen ɓe fiima e ɓe tutta e men e curki ki. Anti fiima o tutta e Isra e muɗum aray liimaanu o jolti. Ɗum wano non. O wi'i ko non liimaanu no ɓeydo, no ɗuyto. Ko ɗum ɗo woni finde Ahlu Sunna wal Jamaa. No woodi on murji'aaɓe goo, wi'uɓe wonde liimaanu ɗuytataako, ɓeydataako, ko ɗuma. E wi'uɓe kadi golleeji ɗin naatataa e nder liimaanu. Liimaanu ko finde nden tun, kono golleeji naatataa nder ton. Feddeeji buy majjuɗi no nder ton. En anndi murji'a e hoore muɗum, nden fedde wi'eteende murji'a, walla ma ɗum irja, e ittugol golleeji jiyaaɗo on moƴƴi ɗin e nder liimaanu on, e hakkunde Jahmiya e Mu'tazila e woɓɓe goo, e ɓe ɓurdi, no woodi gulaat. Yawɓe inni ko wi'etee liimaanu, o ko anndugol Allah tun. Sa anndi Allah no woodi, aray a woni julɗo. Ibliisa ko julɗo. Firawna ko julɗo. No woodi wi'ɓe, wonaa anndugol ngol tun, ko hoolagol wonde Allah no woodi. Ɓen ɗon kadi ari sinda ɓen ɗon. Kono ɗum ɗon kadi naadaali goɗɗo lislaam haa jooni. Sabu na Ibliisa no anndi, no gomɗini, no hooli wonde Allah no woodi. Kono ɗum naadaali mo ka lislaam. Idan ko bee golle ɗen naata nder ton, ko ɗum woni finde Ahlu Sunna wal Jamaa. O wi, "Wala yakmulu qawlul imaani illa bil amal." O wi, timmataa konngol liimaanu si wonaa golle ɗen. Wi'ugol tun, "Ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi." Tawa on tigi golliraali ko ngol konngol lanndii, on tigi gollu kon, waggol farillaaji, watta sunnaaji, rento harmuɗi e añaaɗi. O wi ɗum non tun nafataa fus, hara liimaanu on timmaali. Wala qawla wa amala illa bi niyyatin. Timmataa kadi konngol ngol e golle ɗen si wonaa hara annuye no tawa. Maanaa on tigi o wowli, o gollirii ɗum, kono o laɓɓinaali annuye, o laɓɓinanaali Allah. Ɗum kadi nafataa. Wala qawla, wala amala, wa niyyata illa bi muwafaqati sunna. Allahu akbar. Konngol ngol kadi, e golle ɗen, e annuye on fop, si ɗum ɗo fop timmi, jaɓataake, Allah faalaaka si naara hawrondir e sunna Nelaaɗo. No woodi waɗooɓe bid'aaji goo. Bid'a on no jogii lasili. Hiɓe fiɓi ɗum, hiɓe hooli. Ɓe wowla, ɓe golla, ɓe laɓɓina annuye e muɗum. Kono sunna on naa non wiiri. Naa Nelaaɗo waɗirno. Ɗum kadi Allah faalaaka. Idan ko konngol ngol e golle ɗen e annuye on feppondira e sunna Nelaaɗo on, taa ko non Nelaaɗo waɗirno maa ko non o yamirno yo waɗire. Ɗoo ko yo wattane yila moƴƴi ɗoo, al muwafaqatu bis sunna. Hawrondirgol e sunna on. Ko ɗum ɗoo bee on tigi ñeeñina haa ɓay ko pellet ko annduɗaa no Allah rewirtee woo Nulaaɗo no ɓurma. Sa a rewiri Allah no Nelaaɗo rewiraano Allah, haray alhaali maa on ko wi'i, imma an hiɗa ɓuri Nelaaɗo anndugol. Hiɗa ɓuri Nelaaɗo anndugol no Allah rewirtee. Ma Nelaaɗo no anndoo ɗum ɗon no moƴƴi, kono kanko o waɗaali, o yamiraali yo waɗe. Ko aamuɗo kanko. Ɗin ɗon ɗiɗi, ko sikkuɗaa no lewñoo ko ɗum ɓuri haaɗude. Wa annahu, ko haani anndugol ko fiɓetee kon kadi, finde Ahlu Sunna wal Jamaa. La yakfuru ahadun bi dhanbin min ahlil qiblati illa bi shirkil akbar. Wonde hay gooto heeforɗinta e yimɓe qibla ɓen, yani fewtooɓe suudu Kaaba juula ɓen, julɓe ɓen, on tigi heeforɗinta sabu bakkaatu. Tawde na shirku, on tigi heeforɗinta. Zina, watta on tigi keefeero. Nguyka, watta on tigi keefeero. Ñaamugol riba, watta on tigi keefeero. Tukkugol, watta on tigi keefeero. Sifa wano ɗin, bakkaatuuji njani njani ɗin, hara na shirku, heeforɗinta goɗɗo e yimɓe qibla ɓen, yama yimɓe qibla ko yimɓe fewtooɓe suudu Kaaba juula, juulooɓe ɓen. Kono, hara no hulɓinanii mo so o maayi e mum, ta Alla lettoy mo taw haa so o ƴawna mo, o naada mo ka aljanna. En wowlino ɓaawo wonde, si on tii waɗi bakkaatuuji njani, o maydii e majji, kono ko o julɗo, himo juulayno, himo inano, "Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi." En juulay mo, en lootay mo, juulen mo, surroyen mo, jawle makko ɗen gasay ɓe ronde, ɓen rona mo, surroyen mo kadi ka ɓerɗe julɓe ɓen, acciden mo e taguɗo mo. En felirtaa on nde Alla lettay mo dey. Kono hara ɗen hulani mo. Ko ɗum ɗo woni finde Ahlu Sunna wal Jamaa. Ɗo eɗen anndi, Khawarij, kamɓe ɓe inni mo waɗi bakkaatu njano, haray o ari ka frontière. Woɓɓe e maɓɓe inni o woni keefero fes. Woɓɓe inni no o wonaali keefero, kono na o julɗo. Na o julɗo, na o keefero. Ɓe na fi manzila bayna al manzilatayn. Ɗum no fof ko faljere. Ko o julɗo, kono ko o bonɗo, yulɗo. En accidii mo e Allah. No jeyaa ko fiɓetee kon, wa anna shuhadaa, wonde yamɓe shahiidi ɓen, ahyaa'un, ko ɓe wurɓe, inda rabbihim, ka jeyɗo ɓe, yurzaquna, hiɓe arsike. Allah no arsika ɓe ton, ɓe ñammine, hiɓe yarne, ɓe itte kooƴe, ɓe soƴƴa, ɓe hirtoto. Ɗum ɗo, yamɓe shahiidu, hara ko shahiidul ma'araka, ɓee ɗoo no naati nder ton. Yamɓe shahiidu ɓen, si tawii jihaadi waɗi hakkunde julɓe e heeferɓe, tawa kono lislaamu wiiri non, julɗo goo waroyaama ton, oo ɗoo ko yanɗo shahiidu. Mo jogii ñaawooje feereeje, kanko o lootataake, o juulataake, ko conci ɗi o ɓorni, si tawii no surri mo, ko ɗin ɗon tun o surridoyte e muuɗum, hay kasange hay si ɓeydaaka ɗon. Ɓee ɗoo ko yimɓe kontaa ko ɓe wurɓe. Ɗum ɗoo no selli ken. No woodi yamɓe shahiidi, hara naa shahiidul ma'araka, hara naa yamɓe ton. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam lanndino sahaabaaɓe en, enen, ko onon, ko homɓe woni yamɓe shahiidi ka mon? Ɓe wi'i, ko waroyaaɗo ka jihaadi. Ɓe inni, ha, awa yamɓe shahiidi ɓen no fanɗi de. O inni, sonnaajo luttuɗo e reedu jibingol, on ko yanɗo shahiidu. Mo maadi yani e hoore muuɗum, ko yanɗo shahiidu. Yooliiɗo, ko yanɗo shahiidu. Luttuɗo e cumu, ko yanɗo shahiidu. No ari e hadisaaji goɗɗi goo, ɗum mo boddi soppi, ko yanɗo shahiidu. Ko non jooni mo reedu mum ɓuuti haa, imma ɓuuta haa fetta, maa ɓuuta, o lutta e ko ɓuuti ɗon kon, no naati jooni, hara ko ɗaamol ngol ɓuuti, maa ko ɓooƴe ɗen, maa ko jope ɗen, maa ko heyre nden, maa ko ɓernde nden, ko ɗum ɗon ɓuuti, nawnaare nangi ɗum ɗon haa ɗin organji vital, hara ko ɗin nanga, nawnaare nangi e mum haa lutti, no jorta ɓee ɗoo fof hara kontete ko yamɓe shahiidi. Kono ɓee ɗoo, kamɓe ko ɓe yamɓe shahiidi, kono ɓe serti e ooɗa. Kamɓe ɓe lootete, ɓe watte kasange, ɓe juulete. No jeyaa e ko fiɓetee kon wonde, wa arwaahu ahli saadati baaqiyatun naa'imatun ila yawmi yub'athun. Ruuhuuji yimɓe malal ɓen, yimɓe malaaɓe ɓen, fodaaɓe naatoygol aljanna ɓen, ruuhuuji maɓɓe ɗin baaqiyatun no heddii, naa'imatun no neemina, ila yawmi yub'athun, haa ñande ɓe immintinna. Haray ruuhuuji ɗin, ɗi yahay ka aljanna, ɗi wiira, ɗi yaha ka leɗɗe, ɗi jooɗoo, ɗi arta ka qanaadil, ka ampulji, cinke ampulji, ɗi jooɗoo ɗon. Ɗum ɗoo ko finde Ahlu Sunna wal Jamaa, haa ñande Allah subhanahu wa ta'ala immintinoy tagoore nden fow. Wa arwaahu ahli shaqawati, ruuhuuji yimɓe malkiso ɓen, mu'adhabatun, ko letteteeɗi, ila yawmi ddiini, haa ñande njoddi diina, haa ñande darngal. Ɓen non kadi ko letteteeɓe. Ruuhuuji ɗin lettete, hay ɓalli ɗin lettete. Ko selli kon lette qabru, Ko ruuhu on wo ɓanndu ndun wo lettetee. Ɗun ɗoo ko e finde ko haanaa fiɓeede ka diina, no o wiiri en non. No jeyaa e ko fiɓetee kadi ka finde diina, wa anna al-mu'minina yuftanuna fi quburihim, wonde julɓe ɓen ɓe fitinte ka qaburuuji maɓɓe, ɓe ndarndete ka qaburuuji maɓɓe. Ɓe testete, ɓe waɗante examen, exercice ka qaburuuji. Wa yus'aluna, ɓe lande, man rabbuka, hombo jeyi ma? Wa ma diinuka, ko honno wonnoo diina ma? Wa maadha taqulu fi alladhi bu'itha ilayka, ko honno wiiɗaa e oo nelanooɗo haa e ma? Muhammad, ko honno wiinoɗaa mo? Ko honno jaabinoɗaa mo? Ɗii ɗoo questionji ɗi aray ka qabru. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah tabintinna julɓe ɓen, gomɗinɓe ɓen, o tabintina ɓe konngol tabutungol. Ɓe inna, "Rabbi Allahu wa dini al islamu wa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam rasuli. Qad ballagha risala wa nasaha lil umma wa adda al amana." Jaabo wonde min ko Allah jeyimmi, ko lislaam woni diina an kan, Muhammad o, ko kanko nulaa e an, o yottinno mi, jaɓani mo kadi. Eyo. Amma si ko keefeero ɗun, la adri, kuntu aqulu ma yaqulu nas. Mi, oui, mi anndaa, mi anndaa. Ko ko yimɓe wowlanoo, ko mi wowlaynoo. Min ko mi, menen, menen ko men jokkutunooɓe, ko men ñentinaynooɓe. Ɓe inna, ma talayta wa ma darayta, fa yadribunahu, fa takhtalifu adla'uhu. Ɓe inna a jannga, a annda, a faama, a humambinne. Ɓe luuɓoo mo martoore, si ɓe tappii mo martoore nden senngo ga, e cabibirɗi ɗin yahay haa ɓiƴo haa luutondira, ɗiya ga naata e ɗiya ga. Subhanallah, Allah dandu en. Ɗun ɗoo ko goonga, lette yiite, lette ka lettiregol, kon lette yiite ɗen ka qaburu mun, ɗun ko goonga no tabiti. Nulaaɗo men sallallahu alaihi wasallam no maakani en ɗun e hadis selluɗo, hadis juutuɗo, wonde si on tigi surraama, e surrooɓe ɓen hooti, malaa'ikaaɓe ɗiɗo aray, Munkarun wa Nakiir, ɓe aray ɓe immina mo, ɓe lanndoo mo. Lannde ɗen, si tawii on tigi jaabike jaabawol moƴƴol, ɗaɓɓaangol ngol, tawde ko ngol o wuurnoo e muuɗum, ko ngol o maayi e muuɗum, ɓe udditana mo fenêtre jolkun o haynoo yiite ngen. Subhanallah, o munno taw. Ɓe inna ɗoo, si tawii naa ɗun jaabinoɗaa ko ɗoo yahaynoɗaa, kono habbii men holle ɗoo kadi goɗɗun. Ɓe uddita kadi aljanna on senngo goo, o ndaara, o haynoo hurulayniiɓe, o haynoo ko ñaametee e ko yaretee, cinke dinɗe. O, Allah yo darngal ngal daro non. Habbo taw seeɗa. Ko ɗoo fokkutuɗaa. Si ko ɗaa kadi ko naato ka yiite ko aljanna on atte udditaneede. Sa wanno ko moƴƴi ko ɗaa yahanɗaa. Kono ɓay naa ɗun waɗɗaa, ndaari ngo senngo ɗaa. O inna Allah to darngal daro aduna. Darngal ngal daroto. Tuma hewti wo. Ɗun no woodi, ɗun ko goonga. No jeyaa e ko fiɓetee kon, ko hooletee kon, wa anna ala al ibadi hafazatan, wonde no e jiyaaɓe ɓen reenooɓe, hiwooɓe, aynooɓe, winndooɓe, malaykaaɓe. Yaktubuna amalahum, ɓe malaykaaɓe no winnda golleeji jiyaaɓe ɓen. No woodi woɓɓe goo no duumodi e on tigi, wonɗo ka ñaamo e wonɗo ka nano, ɓen ɗon himo wondi e maɓɓe bimbi e kikiɗe, jemma ñalawma, himo ɗaani, himo fini, himo wiirude, himo dogude, himo kala ko woni. No woodi woɓɓe goo ɓe lontondiray. An maaki, "Yata'aqabuna fikum malaikatun bil layli wa malaikatun bin nahar." No lontondira e mooɗon aynugol on malaykaaɓe goo jemma, malaykaaɓe goo ñalawma. Hakkunde malaykaaɓe jemma, malaykaaɓe ñalawma. Ɓe winnda ko jiyaaɓe golli kon. "Wala yasqutu shay'un min dhalika min ilmi rabbihim." Hay huunde fukkaaki e ɗun ɗon non e ganndal jeyɗo ɓe on. Ko ɓe woni e winndude ɗon ko kamɓe malaykaaɓe ɓen, ko o jiyaaɗo woni waɗde kon. Na wonde ma Allah no, Allah anndaa ɗun. Hara jooni ko kamɓe winndi, Allah kan ɗun ɗon fuutike mo. Fow Allah no anndi. No jeyaa e ko fiɓetee kon, wa anna malakal mawti, wonde malaa'ika mayde nden, yaqbidu al arwaha, o tamay ruuhuuji ɗin, pittaali ɗin, bi idni rabbihi, kono ko e duŋayee jeyɗo mo. E aayeeje goo no holli wonde ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko warata. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى. Ɗo Alla o askintini wargol ngol e makko kanko tigi. Ɗo nokku goo o inni, يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم. Nokku goo o wi, توفتهم رسلنا. Nokku o askintini e malaika ɓen wargol ngol. Nokku o askintini e malakul mawti wargol ngol. Nokku o askintini e makko. Yalli hakkon ɗiɗo no piyondira. Si yamirɗo on, e waɗɗo on, e wallitiiɗo waɗɗo on yo waɗu, ɓee ɗoo fof no wi'ee ɓe waɗi. Ko ɗum waɗi lanɗo, inti ko lanɗo moƴƴini o tarawɗo. Parce que ko kanko ari, addi bulldozer hoosi, addi ɗum ɗa manni, addi béton hibbi, addi ɗum ɗa waɗi. Na kanko. Ene ko ministre kaari waɗi, ministre de travaux publics on. Parce que ko kanko ari dari waɗi. Ene ko société kaarijo, ko ingénieur kaari waɗi. No selli ɓee ɗoo fof kamɓe waɗi. Ko lanɗo on signe décret on, yaltini budget on, ko ministre jo on hendi e orienti, ko ɓeyda waɗi exécutif on. Idan, fof no sella. Ko ɗum waɗi askintina wonde mayde nden e Allah subhanahu wa ta'ala ɓay kanko yamiri. Nokku askintina e malakul mawti, ɓaawo ko kanko woni chef mission on. Nokku askintina e malaikaaɓe wallitooɓe mo ɓen, ɓay o ara o dara o inna yahe ɓe pooɗa ruuhu on haa hewta nokku goo, o ara o ƴetta ruuhu on. Kono fof ko e duŋay Allah. وأن خير القرون, taban malakul mawti, ko oo ɗoo woni halfina fii warugol ngol. Yalla sella ka goɗɗo ina ɓiɗɗo muɗum malakul mawti. Anndi ka musabaqatul Qur'anil Karimi ɗoo, goɗɗo aren toon wi'eteeɗo malakul mawti Siise. Malakul mawti Siise. Ay, ɓen no hawni no ɗum anndi. Esta Jibril. Jibril Siise. Jibril Bari. Mikael Diallo. Hein? Israfil Kamara. Tawi malakul mawti, malakul mawti kadi heɓi Siise. Problème alaa e ɗum. Ko woni tun ɓay yimɓe ngara no ɗenƴi innde nden, ko ɓuri moƴƴude ko rentagol ɗum. Hein? ترك الناس على مألوفهم, accugol yimɓe nge ko ɓe woowi kon. Waɗa kadi, yani, honno wiyetee, yela, innira ko moƴƴi kon. Ɗum ko nande ma no harmi few. وأن خير القرون القرون الذين رأوا رسول الله صلى الله عليه وسلم وآمنوا به. Wonde gire ɗen fof, siècle ji ɗin, gire ɗen fof ko wiyetee qarn, ko wuuruɓe e nder duuɓi 100 kafi, ɗin duuɓi 100 ɗon ɓen no wi'i ko qarn. Ko ɓuri moƴƴude ko wuurunooɓe fewndo Nelaaɗo ɗen, yi'i Nelaaɗo, gomɗini mo, ɓen woni sahaabaaɓe ɓen. Sabu no sahaabaajo ko wuuruɗo, yi'i Nelaaɗo, jaɓi mo kadi, gomɗini mo. Oo ɗoo ko sahaabaajo. Ɓee ɗoo ɓuri moƴƴude. Subhaanallahi, emba Shi'a no jogii problème. Si ɓe Nelaaɗo maaki ko ɓuri moƴƴude ko ɓee ɗoo, خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. Nelaaɗo maaki ko ɓuri moƴƴude e mofte an ɗen fof ko ɓe mi wuuridi ɓen ɗoo, sahaabaaɓe an ɓen. Si feƴƴi e ɓen ɗon heeduɓe ɗon ɓen, si feƴƴi ɓen ɗon heeduɓe ɗon ɓen. An wi'aa ko ɓen ɗon ɓuri bonde, ko ɓen woni janfotooɓe, ko ɓen woni heeferɓe ɓen. Ɗum no hulɓini, ko jarrabuye. E ko ɓuri moƴƴude ka finde Ahlu Sunna wal Jamaa wonde mofte Nelaaɗo ɗen fop, si Nelaaɗo pottike, ko ɓuri moƴƴude ko sahaabaaɓe makko ɓen. E ɓen no sahaabaaɓe kadi o jantoto ɗoo, o wi'i, "ثم الذين يلونهم", refti heeduɓe e ɓen ɗon ɓen, ɗum ko taabi'iina en. "ثم الذين يلونهم", refti heeduɓe non, ɗum ko taabi'i taabi'iina en. Ɗee ɗoo gire tati ɓuri moƴƴude. "وأفضل الصحابة", ko ɓuri moƴƴude kadi e sahaabaaɓe ɓen fop maɓɓe, "الخلفاء الراشدون المهديون". Ko ɓee ɗoo lontiiɓe Nelaaɗo feewuɓe fewnayɓe ɓen. Ɗum woni Abu Bakr, ثم عمر، ثم عثمان، ثم علي، رضي الله عنهم أجمعين. Allah weltano ɓe fof maɓɓe. No ardindiri ɓe ɗoo ni, ka ɓural, ko nii ɓe ardondiri. Abdullah ibn Umar, o wi'i, "كنا نفاضل ورسول الله صلى الله عليه وسلم يسمع. نقول: أفضلنا أبو بكر، ثم عمر، ثم عثمان، ثم علي." O wi'i, meɗen ɓurdindinnaynoo hakkunde sahaabaaɓe ɓen, hara Nelaaɗo no jenti. Men wi'a, men enen fof sahaabaaɓe, ko ɓuri en moƴƴude ko Abu Bakri. Si feƴƴi Abu Bakri ko Omar. Si feƴƴi Omar ko Usmaan. Si feƴƴi Usmaan ko Ali. Allah no jenti. Nelaaɗo nanay faljere, sifo wano nden faljere. Goɗɗo no ɓurna goɗɗo, tawa na on ɓuri. Nelaaɗo fanka ɗon, o woya. Haasha wa kalla. Si feƴƴii ɓen ɗon, ko heedi ɗon ko al-mubashsharuna bil janna. Weltiniraaɓe aljanna ɓen hino wuuri. Ɓe nganndi no e maɓɓe Abdurrahman bin Auf, Sa'd bin Abi Waqqas, Sa'id bin Zaid, Abu Ubaida Amir bin Jarrah, Abdurrahman bin Auf, ko amin ɓen ɗon njeego, Zubair ibn Awwam, Zubair ibn Awwam, Abdurrahman bin Auf, Abu Ubaida Amir bin Jarrah, Sa'id bin Zaidin, hombo Talha, wejjiti. Almuhimmu, njeego watti ɓe hoore ɓee ɗoo nayo. Woni mubashsharuna bil janna al ashara. Ko ɓee ɗoo njeego ɓen wattitoo e hoore ɓee ɗoo nayo, ko ɓen ɓuri moƴƴude. Si feƴƴii ɓen ɗon, ahlu Badrin, tawanooɓe gere Badri ɓen. Maa woɓɓe inni ahlu bay'ati Ridwan, ɓay kono non atti. Ahlu bay'atu Ridwan, tawanooɓe ka bay'atu Ridwan, ɓen ɗon e ahlu Badri, ɓee ɗoo fof ko mubashsharuna bil janna. Annabi sallallahu alaihi wasallam maaki, tawanooɓe ƴettudegol aadi ka ley leggal, ɓen ko yimɓe aljanna. O maaki tawanooɓe gere Badri ɓen, julɓe ɓen, ɓen kadi ko yimɓe aljanna. Si feƴƴi non, sahaabaaɓe ɓen fof ko moƴƴuɓe, fof ko enen ka ahlu sunna wal jamaa ko nunɗuɓe, ko feewuɓe, ko hulayɓe Allah, ko ɓe Allah laɓɓini. Ɓure maɓɓe ɗen no ɗuuɗi, Alqur'aana no janti, Allah wi'i, "Radiyallahu anhum wa radu anhu." Wa alla, no jeyaa e finde ahlu sunna wal jamaa, wa alla yudhkara ahadun min sahabati rasuli sallallahu alaihi wasallama illa bi ahsani dhikrin. Ko wonde jantataake hay gooto e sahaabaaɓe Nulaaɗo ɓen, si wonaa ko ɓuri moƴƴude e jantoore. Si ɓe wowlete ko konnguɗi ɓurɗi moƴƴude, si ɓe sifete ko sifaaji ɓurɗi timmude. Ɓe yennataake, ɓe aybintaake, ɓe wikkataake, ɓe jaasintaake. Ko sifaaji ɓurɗi moƴƴude ɗin, ko ɗin ɓe siforte. Sabu honɗun? Sabu ko ɓe woni ƴanngal hakkunde men e Nelaaɗo. Si ɓee ɗoo wi'aama ko bonɓe, haray ko hendiɗen kon ko boni. No jeyaa e finde ko fii ɓe tawee kon, wal imsaaku amma shajara baynahum, e jogitagol hunduko mun kon, gaayi ko yannoo kon hakkunde maɓɓe, pooɗondiral. Shajara ko tashaajuru, ko pooɗondirgol, ko wippondirgol, ko gerdugol. Gere wannooɗo hakkunde maɓɓe on, on tigi jogitoo hunduko mun kon hara wowlaali, ukkaaki nder ton. Ko kaari bonni, kaari wonno bandi, kaari tooñuno, kaari wanno ɗun ɗoo, kaari wanno ɗun ɗoo. Ko ɓe yimɓe faljayɓe, wano yimɓe luttuɓe ɗun. Wonaa ɓe reenaaɓe haa ɓe faljata. Ɓe ari pooɗondirgol fii lontagol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Banu Adam mo bee no jogii idée, no jogii feere no yi'i. Pehe maɓɓe ɗe luutondiri. Ɓe yi'a wonde ko oo ɗoo ɓuri handude. Ɓee ɗoo wi'a o naa on ɓuri handude, ko oo ɗoo ɓuri handude. Pooɗondiraaɗo hakkunde, taw ka lontagol, ɓurɗo ka lontagol Usmaan. Ko ɗon fitina on fuɗɗi. Haa lontagol Alhasan, lontagol Ali, e lontagol Alhasan e Muawiya, pooɗondiral ko wonno hakkunde ton, ko gereeji ko wanno hakkunde maɓɓe, ko yo fanku. Ɗum waɗi goɗɗo ari tawi Abdullah bin Umar. Ene, ko ɗum yiɗa e ɗum? Ɗi gereeji ko wanno Siffayn. Aisha ukkike ɗum ɗo. O wi, "Ƴiiƴan ɗan Allah waɗi junngo an ngon moddaali, ɗenngal an ngal moddataa ɗan ƴiiƴan." O taƴi ɗon haala ka. Kanko o tawanooka fes e gereeji ɗin few. Allah danndi mo, o tawaaka few. O wi'i, "Ɓa Allah danndi lan junngo an ngon memaali ɗan ƴiiƴan, moddaali ɗan ƴiiƴan, ɗenngal an ngal moddataa fes." No jeyaa e jarribeede, moƴƴi non. Ɗum waɗiino, wonii duuɓi 1300 e goɗɗum. An hay a jibinaaka. On tigi a jibinaaka taw. Mi jibinaaka, a jibinaaka, o wowloowo ɗum on o jibinaaka taw. On tigi wona non e wa'ugol wa si tawi ko kanko woni arbitre on. Jooɗoo e ñaawugol ko oɗa bonno, o no fotno waɗde ɗum, o no waɗi ɗum ɗo, o no waɗi ɗum ɗo, o ko keefeero, o ko. Ya subhanallah, ko jarrabuye molnaaɗo. Tilka ummatun qad khalat. Laha ma kasabat, wa lakum ma kasabtum, wa la tus'aluna amma kanu ya'malun. Ɗon ɗon ko mofte feƴƴiino, ɓe feƴƴidi e golleeji maɓɓe. Ko hombo ñaawoyta ɓe? Na an, na min. Allah subhanahu wa ta'ala ñaawoy hakkunde maɓɓe. Ko ɓe gollunoo kon ko kamɓe jeyi, ɓe yaade e golleeji maɓɓe ɗin. Enen kadi ko golluɗen kon ko ɗum lannditoɗen. Ko ɗum no filla e goɗɗo goo e nuqqaadul hadiis, ɗaɓɓitooɓe worɓe inna o hadiis ɗo, o filliɗo ɗo, o ɗo ko lo'uɗo, o ɗo ko nii, o ko nii. Taban ko fii laaɓangol mofte ɗen reedu. Etagol wat tamhiis seɗa, hadiisaaji selluɗi sella, ɗum ɗo ka diina jeyaa. Kono hakken ko woni o inni, he, nahnu natakallamu fi rijalin la'allahum hattu rihalahum fil janna. Hiɗen wowla ɗo fii yimɓe, inna o ko fenoowo, o moƴƴaano, o ko sellaano finde. No gasa ɓen en, kamɓe e donkoy maɓɓe, ɓe rowtinoke donkoy maɓɓe ka aljanna, ɓe jooɗii ton. Hiɗen wowla ga en, inna ko ɗum, o ko nii wayi, o ko nii wayi. Kono feere alaa. Ko non ɗo jokkugol ɓe sahaabaaɓe, ɗum ko jarrabuye molnaaɗo, Allah dandu en ɗum. Idan, wa annahum, wonde kamɓe ɓe sahaabaaɓe Nelaaɗo, ahaqqu nnaasi, ɓuri handude e yimɓe ɓen fop, an yultamasa lahum, nde ɓe ɗaɓɓitante, ahsanu almakhariji, ko ɓuri moƴƴude e yaltirde, ɓuri moƴƴude e ngantooji. Wa yudhannu bihim, ɓe sikke, ahsanul madhahibi, ko ɓuri moƴƴude e laawi. Si tawii jooni enen defandugol, woɓɓe defandata jooni politicien ɓe, ɓe ɓe yiɗi. No, na, hay, hara o waɗa goɗɗum jooni, ma o wowla goɗɗum. Yimɓe non jooni sooja, wona, "Yii, ani ko wuli, ani ko ɗumanni." Wona gol, "No, onon on anndaali." Puisque saa'i o wii ɗum ɗo, ko ɓay ko ɗum ɗo, ko ɓay ko nii nii, ko nii nii, ɗaɓɓan mo ɗon nganto, ɗaɓɓan mo porte sortir ji. Yimɓe ɓen, o wii yimɓe ɓen fop ko ɓuri handude e ɗaɓɓaneede porte sortir, ɗaɓɓaneede nganto, ɗaɓɓaneede laawol ka yaltira hara feloore jokkaali ɗum, ko ɓe sahaabaaɓe Nelaaɗo. Bandiiji no ɗaɓɓaneede ɗo ngantooji, bandiiji ɗi tawata ko ɓe waɗi kon, fow no anndi ko erreur. Kono yiɓɓe ɓen a tawa en ɗaɓɓa ɗon, ɗaɓɓana ɓe ɗon ngantoy lamitorkoy, ndaaraale ɗo, taw ndaartungol senngoɗaa, ɓen ko ɓe waɗi kon e moƴƴereeji, ɓen ko ɗumanii kon, ɓen ko ɗumantinnii kon. Taw ndaarton telen e négatif on, ndaare positif on. Tawi sahaabaaɓe, awa si tawi ɗum ɗo ko négatif telen maɓɓe, positif maɓɓen ko on. Hombo tambi Nelaaɗo? Hombo defandi Nelaaɗo, defandiri wonkii mun kin, jawle mun ɗen, dogi, acci ɓeynguure mun, acci galleeji mun, acci ko marnoo kon fop? To si enen en waawi waɗde ɗum. Ko ɓe haana jikkeede jikke moƴƴe, ɗaɓɓanee yaltirde porte sortir ji moƴƴi. Naam, ko ɗum ɗo woni finde Ahlu Sunna wal Jamaa. No jeyaa e ko fiɓetee kon kadi, wa ta'atu li a'immatil muslimina min wulati umurihim wa ulamaihim. Ɗoftagol ardiiɓe julɓe ɓen, a'immatul muslimina, almaamiiɓe julɓe ɓen. Almaami ko wonɗo yeeso on. Wano homɓe? O wi'i, min wulaati umuurihim, halfinaaɓe fiyakuuji maɓɓe ɗin, ɗum ɗo ko lamɓe ɓen, wa ulamaa'ihim, e karamokooɓe maɓɓe ɓen. Ko ɓee ɗoo ardii, ko diina kan e dawla on. Ko ardiiɓe ka diina e ardiiɓe ka dawla. Ɗoftagol ɓee ɗoo fanni yeddugol Alla naatoraali e muuɗum. Ɗun ɗoo kadi ko e finde Ahlu Sunna wal Jamaa. Ahlu Sunna wal Jamaa, ɓe yaltataa e ɗoftaare lanɗo on. Fanni lanɗo on daraaki yamiri yo Alla yedde, wi'i kadi ko bee Alla yedde. Fii kanko tun o yeddi Alla. Yaltirtaake e ɗoftaare makko sabu ɗun. Kanko, o yarii beere, maa o dorogike, maa o ñaamii jawle kafaaɗe ɗen, maa o waɗii zina, o nanngidaama e jiwo, maa ɗun ɗoo fow yaltataa, newnaa yo yimɓe ɓen yaltu, révolte, yalta e ɗoftaare makko nden fes. Ko so o inni awa bee yimɓe ɓen fof yara beere, maa bee fof doroogo, maa zina on ɗun ɗon ko bee waɗee. Yo ɗoo, o wi'i, "Illa an tara kufran bawahan." Nelaaɗo no, yani Lislaamu no jonni lanɗo on priorité moƴƴi fii yo ɗofte. Ko ɗun waɗi lamɓe faalaaɓe ñoƴƴude yimɓe ɓen waɗa ko faalaa, ko sifa ɗin hadiisaaji ɓe addata. "Wa in daraba zahraka wa akhadha malak." Ko yaa ɗofto mo, kanko lanɗo on, hay si o piyii ma, hay si o jattii jawdi maa ndin, o ñaami. O wi'i, e ɓaawo an, si mi feƴƴii, kanko Nelaaɗo maaki, si mi feƴƴii, lamɓe goo aroyay, o yi'ay ko ɓabanooɓe hoore mum moƴƴere tun, moƴƴereeji ɗin fow asaratan. Ɓe ɓurni hoore maɓɓe e moƴƴereeji ɗin fow e yimɓe maɓɓe ɓen tun. Keesuwii ɓalewii ngin, moƴƴere nden fow ko ton untete, a yi'ataa. Eyi, honno mi watta? O wi'i, "Alayka sam'u wa ta'a." Ko yaa nan ɗoftoɗaa. No ko o wi'i, "Addu alladhi alaykum." Ko fawi on ko onon waɗee. Tes ɗon kamɓe ko fawi ɓe ko. Kono hadisaaji kono ari, lamɓe no foti e janngude ɗin ɗon kadi. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam no maaki, kala wo mo Alla halfini fiyaake julɓe ɓen, o janfii, o hawroya e Alla ñande darngal, taw Alla no tikkani mo moƴƴi. Mo kambi o wi'i, ñaawooɓe ɓen ko ɓe tato. Ɗiɗo ɓen fof no ko ka yiite, ko gooto yahata ka aljanna. Idan ko hakkunde ɗum ɗo e ɗum ɗo. Kono mo ɓe ko yaa waɗu an ko fawi maa kon. A ɓay oɗa waɗaali ko haani waɗde kon, an kadi an a watta ko haanɗa waɗde kon, haray a moƴƴinaali. Ɗum ɗo ko e finde Ahlu Sunna wal Jamaa. Ko non ɗoftagol karamokooɓe ɓen, teddina karamokooɓe ɓen, karamokooɓe ɓen ko ɓe roni annabaaɓe ɓen. Al ulama'u warathatul anbiya'i. Wal anbiya'u lam yuwarrithu dirhaman wala dinaran, innama warrathul ilma. Faman akhadhahu faqad akhadha bihadhin wafirin. Karamokooɓe ɓen ko ɓe lonti annabaaɓe ɓen, lonti nulaaɓe ɓen, golle ko ɓen waɗaynoo kon fii yottingol diina Alla kan, yottina ɗum e tagoore Alla nden, fewna laawol ngol, holla yimɓe ɓen ko haani waɗde, ko haanaa waɗde, honno Alla rewirte, ko honno Alla yamiri, honno Alla yamiri. Ko woni ɓee ɗoo, ɓe fotaaka e yaweede, ɓe fotaaka e yenneede, ɓe fotaaka e aybineede, sabu na sa aybinii ɓee ɗoo, ko diina kan aybinɗaa. Anndi a fottaa diina no yaha. Diina fottaa, diina no wiccoo no yaha. O way. Ko honno woni diina kan? Diina kan ko annditirtee ko karamokooɓe. Ko maandeeji ɗin, wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. O wi, "Wattiba'u as-salafi salih, wa iqtifa'u atharihim, wal istighfaru lahum." No jeyaa e finde Ahlu Sunna wal Jamaa, finde jeyaande ka diina. Ko haana fiɓeede kon, jokkugol moƴƴuɓe attinooɓe ɓen. Ɗum ko Nelaaɗo e sahaabaaɓe ɓen e taabiina e taabi taabiina, a'imma en, karamokooɓe moƴƴuɓe feƴƴuɓe. Wa iqtifa'u atharihim, e jokkugol batteeji maɓɓe ɗin, watta batteeji maɓɓe ɗin, konnguɗi maɓɓe moƴƴi ko ɓe wowlaynoo, fillitoo ɗum, huutora ɗum. Golleeji moƴƴi, sunnaaji ko ɓe tabintinnunoo, jikkuuji moƴƴi ko ɓe joginoo, neediiji ko ɓe wondunoo, etoɗen ne'o, on tigi ne'ora ɗum, o jikkinora ɗum, o jokka laawi ko ɓe wonnoo kon, batteeji ko ɓe wannoo kon ka dewe, ka jikkuuji, ka neediiji, on tigi jokka ɗum e ka finde. Wal istighfar lahum, e Toranagol ɓe Allah yaafuye, ɓay ɓe falje. Ko ɓe faljinoo kon yo Allah yaafo. An non, sa inni ko mo faljataa tun jokkataa, a jokkataa e gooto. Ɓay fow falje. Hay nulaaɓe ɓen faljayno. Ko woni ɓe tabintintaake faljane, rectification aray. Allah moƴƴintina ɓe. Kono luttuɗo fow on ɗo falje. Wasi Imam Malik o wi'i, menen karamokooɓe men fow no woodi ko men wowlata ƴetten, no woodi ko men wowlata hara ƴettetaake, haykataake, haykata ƴettetaake si wonaa wonɗo ka gaburu ɗo. Ko woni, yoni neɗɗo teddungal e ɓural, tawata bonɗi makko ɗin no limoo. Ha? Tawa bonɗi makko ɗin no limoo. Ɗun ko teddungal. Ko yo naftore moƴƴi makko ɗin, jikkuuji makko moƴƴi ɗin, e ko o hawrondiri e sabaaba ko ɗun ɗon ñentini jokke, ko o falji kon, o yo torane Allah, yo Allah yaafo mo. Ko ɗun woni finde Ahlus Sunna wal Jamaa. Wa tarkul mira'i wal jidali fi diini. E accugol wenje e yeddondiral ka nder diina. Ko faandaa ɗoo, wano yeddondire ko arnoo kon e feddeeji law. Ene, si Allah cippike, haray arshi makko on, hay huunde alaa ton, ko vide. Kaa hara himo ton kadi o cippike. E mutakallimuna ko ɓe naatunoo e muuɗum, ene e Allah woodegol makko, e yani naatugol détail fii Allah subhanahu wa ta'ala. Ko haanaaka yeddondireede fii mun. E ga Allah ko honto o woni? Ene, si tawii mo mari nokku ka o woni, ko honto o wonno fewndo ko nokku alaa? Ɓay wonno hari huunde alaa, nokkuure alaa. Ɓe na in kana lahu makanu, fa kayfa kana qabla al makani? Ɗen wenje. E kala e kreyugol, kala ko tawata ko yeddondire, ko tawata alaa nafoore ka diina. Tawa kadi yeddondiral ngal wonaa fii ɗaɓɓutugol goonga. Imma ko hollugol becce, maa hollugol no janngi, maa hollugol, maa liɓugol on tigi. Ko ɗum ɗon woni ko haɗaa ɗoo ka diina. Ammaa si ko ɗaɓɓutugol, waɗugol débat, hara ko fii yo goonga feeñ. En heɓii masala jilɓanɗo en. Karamokooɓe ɓe jooɗike. Naam, mo bee yo addu, min ko nii mi yiiri. Dalil an on ko ɗum ɗoo e ɗum ɗoo e ɗum ɗoo. No woodi masalaaji goo ko masail far'iyya, masalaaji wonɗi ka sera. Imma dalil araali fes fii majji, maa dalil ari, kono dalil on o laaɓa, maa dalilji ɗin ari ɗi luutondiri. Ella alaa si won non ko fii waggol débat e ɗum ɗon, e yeddondirgol ɗum ɗon wiƴƴitoo fii yo goonga kan feeñ. Ɗum ɗon ella alaa. Non ko ko ɗaɓɓaa, kono naa ɗum o faandii ɗoo. Ko ɗum waɗi, salaful umma, so ndaari ka Sharhu Sunna, l'Imam Barbahari, imo addi konnguɗi karamokooɓe fii jidaal. O inni, ɗii feddeeji majjuɗi, wota jaɓu hay yeddondirgol e maɓɓe. Fiw. O inni sabu na sa yeddondiri e maɓɓe, no gasa ɓe adda toon shubuhaaji, ɗum waɗa duttu ka ɓernde ma. Hay sa jokkataa ɓe, kono yaha fuɗɗa sikkitaade an ko wonɗa e mum ko. Ko ɗum woni ko o faandii ɗoo, haray aljidaalu fi diini wal mira madmumun, yimɓe salaf ɓe jaɓataano ɗum few. Ko ɗum waɗi Imam Malik, ɓay o yaari lanndike, "Kayfa stawa Allahu alal arshi?" Ko honno Allah fotodiri ka arshi makko? Ko lanndal hulɓiniingal. Ko inni, "Al istiwa'u ma'lumun, wal kayfu majhulun, wal imanu bihi wajibun, was su'alu anhu bid'a." O wi, ko ɗon wi san, "Akhriju anni hadha al mubtadi." Yaltinee lan o waɗɗo bid'a. O wi, "Wa tarku kulli ma ahdathahu al muhdithun." Allahu akbar. E accugol kala ko sincunooɓe sinci ka diina, ko wi'etee muhdath, awil bid'a, huwa ma unshi'a ala annahu din yuta'abbadu Allahu bihi wa yuhaki ad-dina wa lam yathbut min sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yataqarrabu bihi al-insanu ila Allah. Ko kala ko sincaa, bakinaa ka diina, wa'intinnaa wasi ko diina. Ɗum waɗaa ɓattor ɗum Allah, waɗaa rewir ɗum Allah, waɗaa fii heɓugol baraaji e daɗugol boneeji. Tawa non Nelaaɗo waɗaano ɗum kañum fes. Yamiraali yo waɗe kadi. Yi'aali no waɗaa, no waɗee fanki. Ko ɗum woni bidi'a. Ɗum no heewi hannde. O wi'i ko yaa terto ɗum fes. Sincooɓe no sinci laawi, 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 laawi. In ma noone no Alla jantorte, innde Alla jantorte, ma noone no du'orte, ma noone no dewe waɗirte, ma e finndeeji goɗɗi goo tawa, ma anzalallahu bihi min sultaani, Alla cippinaano dalil fes, Nelaaɗo waɗaano, sahaabaaɓe waɗaano few. Ɗum ɗo o wi'i ko yaa terto ɗum fes. Rasul sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd." Kala wo sincuɗo e o fiyaake amen ɗo ka diina ɗo, ko alaano e mum, men anndaa fii mum, men yamiraa, men jomaa jonngo, men jomaa koyngal, on tigi ruttoyte ɗum ɗon hara, ɗen kin yangi ɗon hara njoddi alaa few. Hulɓini, Nelaaɗo no rentini en fii bidi'aaji ɗi moƴƴi, no rentini en piiji since, mo anndi piiji goo sincoyte. Ko ɗum wasi o inni, iftaraqatil yahudu ala 71 firqa, waftaraqatin nasara ala 72 firqa, wa sataftariqu hadhihi al umma ila 73 firqa, kulluha fi nnar illa wahida. Qalu man hiya hadhihi? Qala man kana ala ma ana alayhi ana wa ashabi. O maaki Alyahuudu ɓen, ɓaawo Muusaa feƴƴi, ɓe wanno pecce 71 ka diina. Ko ɓe inna min ko mi jokki kon, ko ɗum woni soobee. Annasaara ɓen, ɓaawo Iisaa ƴentinaama, kamɓe kadi ɓe waɗi pecce 72. Ɓen anndi hay linjiilaaji ɗin, ko linjiilaaji buy woodi. Anaajiil. O wi'i, ɗee mofte an ɗoo min kadi ɓe sertoyay pecce 73. Ɗeya pecce 72 fof ko naatoyay yiite. Hay si luttoytaa ton, kono naatoyay ton. Ko feccere wootere woni naatore aljanna hara rewaali ka yiite fes. Ɓe wi'i, ko honde woni nden feccere ɗon? O inni, ko wonoyooɓe sifa ko mi woni e mun kon ɗoo, min e wondiɓɓe an ɓen fewndo ɗon. Allah waɗu en e ɗum ɗon. Haray ko haa ɗoo o addunoo. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa sallama tasliman kathira. Yo Allah juulu e Nelaaɗo makko on, o juula e ɓeynguure Nelaaɗo nden, e sonnaaɓe makko ɓen, e geɗalɓe makko ɓen fuu. O wattida e muuɗum, o hisina kisiyee duumiiɗo. O muqaddima ɗoo, karamokooɓe ɓen ka fiqhu, e karamokooɓe ɓen ka hadiis, e ahlu sunna wal jamaa tigi salafu saalih, hiɓe hittini fii o muqaddima ɗoo moƴƴi, sabu na o muqaddima ɗoo, o ñomutuɗo ko haani kon fof fiɓude e telen ka hakkunde aaden on e Allah subhanahu wa taala, e defte, e nulaaɓe Allah ɓen, e defte makko ɗen, e ko yowondiri e kodduriyee, e ɗii ɗoo ɗi tawata diina gastaa si on tigi fiɓaali ɗii ɗoo. En torike Allah yo Allahu yaafo o karamokoojo meɗen ɗoo, Ibn Abi Zayd al Qayrawani, yo Allahu yaafo karamokooɓe ɓen fow, o waɗa en jokkutooɓe karamokooɓe ɓen, jaɓa ko ɓe hawrondiri e sawaaba kon fow, e jaɓana ɓe nganto ko ɓe falji kon, toranooɓe yaafuyee, en fow yo Allah hawrindin e sawaaba. Haray tawanooɓe dawra on ɓe fow, hiɓe jarna, hiɓe weltana, ko ɓeydugol wakkilagol janngugol o muqaddima ɗoo moƴƴi, mo waɗana sharh, mo waɗana nazm, goɗɗi no, woɓɓe no yuɓɓi, mo waɗi gimɗi, mo waɗa sharh, himo waɗi mo itina moƴƴi, mo waɗa moƴƴuru, e on tigi si o ƴettoyi ɗon ɗin sharhuuji, o heɓay nafoore moƴƴi. En torike Allah hawrinde e sawaaba, onon kadi wonɓe ka média ɓe, hiɗon jarna, hiɗon weltana. Wonɓe e dankaare Duɗe Diina TV ɓen fow e laawol kisal, e kumpital, e tigi on, e jolɗe men, e médiaji men ɗin fow, wonɗi e ɓanginande en ka diina, ɓanginana en nde finde, ɓanginana en ɗi jikkuuji moƴƴi, ɓanginana en ko harmi e ko dagi. Ɓe fof wonaaɓe, wonɓe tambita ɗum ɗo, hiɓe weltana, hiɓe jarna, ɓay ɗen anndi si huunde memminike, hara no woodi ko woni memminde. Hannde alaa ko yahata hara jawdi tawaaka, ganndal tawaaka, accitugol tammun tawaaka. Ko ɗii ɗoo woni e memminde piiji ɗin, haray fof no jarna, no weltana, no du'ana. En tori Allah yo Allah hawrindin en ko yiɗi o yarlii kon, o yaafo bakkatuuji men ɗin. Wa jazakumullahu khairan wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Naam, siɓɓe julɓe tedduɓe, julɓe diine Islam wonɓe e wonɓe ka CK Dina TV. Haray wano humpitinoɗen non e wondude hannde e nder ñalaande ka studio meɗen Duɗe Dina TV ɗo. Enen ɓee ɗoo karamokooɓe meɗen ko tawa ɓe hatonjinaa hannde kay jantagol innde maɓɓe, haray ɓe fow en gayni ɓe ko innde maɓɓe Docteur Mouhamadou Bay, hafidahullah. Ɓe gayni on d'abord en ko ngeli Duɗe Dina TV no organise no e dawraaji maa ɗum conférence ji waɗteeɗi hikka année 2024 ɗo. Haray non goɗɗo wanno maamu, fuɗɗora waɗugol séminaire ji ñalawma, haray no jeyanoo e o ko ɓe gayntani ɗo fuɗɗanooɗo, ɓaa non haray hino himmi e maa kadi en e gerton ɗo, o gasira, e inchallah haray ko ɗum woni ko gasi ɗo, kañum waɗno garduna fuɗɗanooɗo ɗon. E haray non faalateeɓe fof, feƴƴuɗi ɗin fof haray no humpitirɓe non nde o, yo ɓe kenjori ka internet Duɗe Dina TV e ka chaîne YouTube maɓɓe, ko wan non kadi ka chaîne YouTube Docteur Mouhamadou Bari, e ka groupe Telegram ji maɓɓe, ɗo nani groupe aji ɗi fof haray ɗi woni groupe, si ɓe yehi tun ka Telegram, e kanal ɗum ngal mawni ɓe waɗi Docteur no abrévié non e français, ɓe waɗi 223, e hara binndi ɗin no jogotiri, ɓe waawa yiɗugol lien o, si ɓe naati on, on ƴettay ko woni jannde kon fof, e lien ji ɗin haray no ɓadde ɗon. Naam. Haray kadi ɗon gennoo docteur joganno en programme ka studio meɗen ɗo, balɗe tati e nder yontere nden, haray non nden deftere ɗum ɓe gasi, haray eɗen ndaarde ko honno SDE waawi waɗande ɗum e programme hara e wooday e heɓeede attestation ji ɗi deftere nden, ɗum eɗen ndaara inchallah e nder balɗe arooje ɗen, en ndaaray ko honno kay ɗum ko ɓe fuɗɗitande e docteur en nganndi ko ɗum ɗo seeɗa. Ko min mboɗa fas. Gootal, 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 gootal. Ay, woɓɓe ko naɓuno ɗo, programme o, ɗo, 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 masala, ɗo, ɗo, e waɗde ɗan ɗan gattal, si ɗo, ɗo. So tawi ko ɗum ɗum tun, naɓugol nationalité ka. No waɗiri non. Wala lanndade comme par exemple, sa yehi e leydi, a faalaama heɓude nationalité ndin leydi ɗon, tawa non mais change innde parent ɓe ma ɓen. Comme par exemple, hara ɗa woni ɗo e tantiraaɓe ma, ƴetta kaydi ñiiwa, parce que nationalité pays ji buy si a wona ɗo, il faut jogoɗa carte d'identité neene ma walla ɓe ma, hara ɓe non ko nationalité ɗon ɓe jogii. Jooni non ƴetta tantiraaɓe ma gooto, hara mo jogii kaydi ɗo, ƴetta ndin kaydi waɗiroya ndi no wayi ni, hara jooni a change innde neene ma nden e ɓe ma nden. Min no lanndo on question ɗon, ko honno l'islam wi'i e ɗum ɗon? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين. Sansugol innde mawɓe muuɗum fii heɓugol nationalité, ɗin changement ji ko waɗi kon fuu, ɗen anndi haray ko fenaande. Sikke alaa, yimɓe ɓen no gollitirde fenaande fii heɓugol faandaareeji goo, لينالوا مآرب. Fii heɓugol, ma heɓugol kaydi nationalité, ma heɓugol carte séjour, goɗɗi goo e goɗɗi goo, ɓe waawi warde ɓe maayaali, na ɓee ɗoo maayino, ma inna ko, yani, no raɗaa ka muuɗum, ko réfugié politique e piiji goɗɗi goo e goɗɗi goo. Sifa ɗii ɗoo piiji, si on tigi waɗay, yo waɗu o toro Allah yaafuyo. Tawa lanndo karamokooɓe ɓen. لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم. Tawa lanndo piiji, tawa si on wolnaama ɗi, ɗi hawranta on no faali ɗon. Hatta waɗon, jooni non on anndi no harmi ɗon waɗde. Fayda, piiji goo on tigi o munnoro tun o waɗa. Ɗin ɗon kan karamokoojo inata on wonde fenugol, tawa na fii dandugol wonkii mum, ma dandugol jawdi mum, ma dandugol ɓanndu muɗum, teddungal mum ta soke, ma ta piye. Ƴeeton, ƴeeton, ƴeeton fenugol no dagi. Fii tun heɓugol intérêt, heɓugol nationalité. Heɓugol nationalité, hay si ko nationalité américaine ma nationalité honto de. Fof ko intérêt hoy seeɗa ni, on tigi maaya. Waawi wuurde hara o heɓaali on intérêt. Ko ɗum wiyata on ɗum ɗum. Taƴinaaki men ɓe karamokoojo on ɗum dagi. Ɗum ɗon fof non ko e bakkaatuuji mo tawata si on tigi tuubi o torike Allah yaafuye, Allah yaafoto. Ko yaafoto. So on tigi waɗno yo huccu o waɗa, o toro Allah ton, o wulla e Allah, o jeeja Allah, yo Allah yaafo mo. Allah yaafo mo. Eey, haray fof, penaale no ɗuuɗi e muɗum, woɓɓe ko naɓirta ɗo, yani, ɓeyngu muɗum, ko yani naɓira ko wonde, naɓira banndiraaɓe muɗum wonde ko ɓeyngu mum. Ɓe naɓira, yani, miññiraaɓe muɗum wonde ko ɓiɓɓe muɗum. Sifa ɗin non piiji, no anndi ñiiti ñaata no nder ton. Tam wo tampina karamokooɓe lanndagol ɓe sifa ɗin. Ɓe wi'ata on ɗon no dagi de. Goɗɗo wi'ata on ɗo fenaani no dagi fe. Innama yaftari kadiban lillahi min bi ayatillahi. Han? Fenaande no hulɓini haa feƴƴiti. No hulɓini moƴƴi non, moƴƴi non, moƴƴi non, moƴƴi non. Mo waɗi, yo toro Allah, yo Allah yaafo mo. Inna Allaha ghafurur rahim. Wa billahi tawfiq. Naam, si ɓe jogii haray hannde ko ɗo woni e daraade, haray e nder balɗe arooje ɗen, en ɓeydi ɓe anndude.